jotono lamsoko ani wati sananwo hinke phaji singtini chini madam PK Jomati ani kok khanawi nailayena tei bini kokno sawi nayena hinke abo ungka screen nor kahamke nugui tongo abo ke madam Patalkania Jomatia bo press meet khalai announce tei sakalai kya boba gra tangi CM naya te lukorokno boba gra thungui tongo chala khani bo okok saka te bo saka jeng tabuk ti pramothabai te kuno connect kori jeng direct borbai kori khanai bo okok saka tei bo boba grano bahino chini maharaja no bomung khoi kok saka nge aro no boi chaja gya ungkha chini maharaja no chengle respect ri tongo nungkhai tangai product hne bomung khoi sawi tongkha hne oro public rok joli jaka hinkai bini press meet khalaimani je video a jaga nor screen no nugui tongo mono like ni sai dislike rinai se onek bangkogo hinkai norok semono je kuno borok ni kaisa negative ti positive tongo ge madam Patalkania Jomati ani bahino boje o press meet khalakya bini comment onek tongo kabangma video ni tolao ge comment bo onek negative phagya tei Facebook rogo bahino onek buibono negative post khalai tongkha norok naina di hinge pula post tongo je madam PK nung sheet maini bagida tamo wale kajana tok hne bo je video ni a link no share khalai post khalakya sheet ni bagida nung tabuk maharaja bai wale kajana tok hne bo singka hinge abuni pore post no kha bo bahino singka nung tabuk asung sijak nukjak thansen kok sayawoi tange kaknani amti hini singka bono bahino je video ni link share khalai Facebook o post khalai hinke aboni pore post no kha bosaka madam Koboti Jomati bai class khadi nung mane ke bo bahino tam hinma kala ke joli jagano sakana asake bin kogno khana tok jakliya hinke aboni pore te kese post bo bahino saka ningle madam Koboti bai class khadi te sa man bo bahino saka madam Koboti Jomati bai tesa nung class khadi aboni pore politics o phadi okok ta bini kogi meaning o khai hinke buise madam Koboti Jomati ani aro serengdi class khadi hine post khai tongo hinke angbo YouTube thangi search khlakya hinke ang madam Koboti Jomati ani channel o habai ang nukha bo onek kaham guidelines riwo borok no bini video nukha kaisa ang top 10 mistake leaders make netarok deramani doroko points mane bo o jaga netarok bahake derawi thang tangai kesen ngai thang mistake tangai thang aborok jotono bini video ni bisingo kaham ke sajak aboni bagai boibo saka madam Patalkania Jomati no bini aro thangai class khaidi hinai tei bo abo simiya botei TTADCO good leader ungna bagai kaham leader neta ungna bagai tamo nang hne bo abor bahno video sanamda tongo bini channel o ang ani description o madam Koboti Jomati ani je video bo khalaimani aboni link riwi rinai nor aro habai kaham ke nadi nge tai buita angai Patalkania Jomati madam no bini aro class khadi hni saka abo bonorok bini aro thange kaham ge explain rui bo sai khanarnai tei madam Patalkania Jomati bo press meet khlai puru sawo jeng tau ti pramothabai kono korikhya jeng ekdom soisoi clear ke sawo jeng tei kono korikhya hne bo okok saka inke nadi bo kok saka bupuro borok ti pramothabai kakmani je insal khaimani abo bupuro nanyedi titiyo no sung yakaya titiyo si sung tongai tipiya bo tongai tongai madam na jespa yakaya yakaya inke mi apro ti pramo tharoke ni rono salana ro haro ni photo rok ti salai rolai toma ba ke apro ni ro baza dugano thangman de tuma dogano thangai ang sa lung tong pro no hinkai nor kaham ke khanawi man kana o jaga TPF ni khoroksa borok botam hne singka tei bo saka norokhai bazar thampurda amti khlajak apurda photo bojak hne hinkale bo bahaki saiman ba norok aro wan sugine di
joto kok question a borok mangse sawi tongo je engne borokle yes ba no a kok sana simisi men kok nge je swngnai che bo joto saimanjak kok phorongoi tongo je tipramo thana hamya khlanya bagui ya titiyo no so yakaya titiyo si sung tongai tipiya bo tongnai tongai madam ne jespa yakaya yakaya hingke mi apro tipramo tharokhe nirano cylinder haro ni photo rok ti salai rolai tongma bangke apro niro bazar dugano thangman de tuma dogano thangai ang sa long topro no tei madam pk jomate bosao tini press meet khlai tipramo thabai kri hnei jodi norok agini simno tipramo thabai tongkhangke norok apurbo sagomu thikno tipramo tha norok no tei photo bukha abo kononya जों jotono thansa sihini nung okok sakamu hingke nungla agini simise je nini aro samung khaitonai neta hote member hote borok joto tipramo thano hamya khalanyani porob sna tugu tugu tei nadi ko aboni next video bo kamke ke nini ke bahai ke abo salang 사케 칭 알아. 어르스까지. cylinder ojak de rojaya ang salenda ya hai thang dugan thangmasi dogano hai berai tong masi boro ang ya kanang ba ke hai tipramo thara dala si prosar khai tong na har ke pudu borok dala sikhai tong hai hingke nor kahamke nugui mankhana o jaga je sungjanai borok bini sai sikang je camera sagui sungna je question khlairu baki hingkai bose sawo je dugan thangmani rok hnei je dalar hnei abo bomangse sawi phorongoi tongo te last sawo tipramo tha dalar chalak hnei hingke tai bo sudu sungo nung sudu answer yes or no abo simi sungoi tongo bo amti borok no ako norok o duita nungwa bai bisas khaina je tabuk bo ang hanyo se sai tongo hnei abo next video ta kesana di je sungnai borok bo tamo khlai koksa ge ke busi cylinder ojak na mi apro tipiya ni roya ke 네, 로이야. rojo boro mitin khlai kha mitin thang khana khnai dei kha asuk sik 야. hai u dugano bahai joto khanai tong hai tana sabung dogan thanggu 아이고. ya thawa che ya sabung thang mi apro oro je borok nukmani sara roi sebari ni kisang nukle aron masaron mang ni ke oro ni ba borok kom kes nukle 정 그려 정 타모더라. hinke norok orbo nugui mankhana tebo phano se an kokno norok bisas thangyaku je cameraman chagui tonai bo bom thige sungui tong bo kaisa alka jagani se phayo abo se bo sikang sikang bo mangse kok ka sui sawi tongo sudu borok no hingkai yes or no a question mangse khlai tongo tangi hinkai borok tipramo thano hamya ni phunungnani abo natugui tongo boro bisi sa ling thang 마 소절 할까 마야. ale aso ya 엄마 룩동 바이. 차겠디 그저거. nung ba sok ke pisi 아, 썩누자. 네, 썩그 페마세 각사시 페이던 거. norok nukhana bole o jaga bahaino botam hone kok saka bo bahaki saiman bui bura borok rok alka paro thangi por chuak nung tongkha bo bahaki saiman je o jaga bahaino norok chuak ke peksi hini chau suru answer boni thani yes or no ida ihi tangi hinke borok je tipramo thana hamya phunungna ni jeske pono ha tai do phane ba ke bui jawa khaina ke pi ke madam simis 어, 사모이. 어라 파이거리. norok last digi kahamke nugui mankhana bole je borni acting tei borok je o bura kok samang samang bini chamanyo ringui oro phai sapadi ni yasi suri riuri kha tei tamoke norno puro phunungnai jang norno abo phunungmani angkebana kaham eba hamyahni saman ko gya abo ungkha je bot pai thangai ke kebono hamyahni tasadi jodi norok buina hamya sakai norok ni bagibo जों bo karimano tangi hinkai जों bo hanyo je norok kahai 11 12 pori tonai borogya जों bo onek pori jak borok sijak borok no kokno sana sega norok bo onek wansugui koksari tabu kebo lekha pora kori hinmani kori bujikada